Bwkhaktwi asai ma sal hai ke ba thima sal maharaja Bwkhaktwi palai a taklai role ko phangai 19 tarikh birthday u tongtheu ka hai bom hai waitiap ro kudal tong pheo bom hai hastini lukurok no nokto Mbbws proti bochor khlai tonga ba bom hai hastel lukurok ko kasar muktong Kulano jotono khulumu tei di Khakaham antini belai tongthokjak asai tongthokjak abo mane Bwkhaktwi bai sawi abo phunung mangla tamni himale oro tabuksik jora je samung tangbutang oro romoi hai tomon asa bisi brum ang every year no sawo haidi logi relay na karon obo ani saisongi obo jotoni no karon obo tini tiprasani sinimu plus tini otipra hawa tongnai jotoni sinimu gobono chung mo thangai narangna nangnai obo tini mukumu hone ang barbar no sawo ge saman bisingbo tiniwo ang nukha oro phungni siming no YTF ni president tei Borokno MDC chini takuk suros Bwkhaktwi tei bin Logi tei MDC tongo chini ongko side ni Korbuk side ni south ayang ko side ni sonjoi joyom nukha ngete oro malai phaikya chini tei Borokno MDC crossmeet Borokno tei Borokno jide ke Borokno belai hambai tei ma area ni YTF Bwkhaktwi ni je yak phaimani ang belai khushi obo ekmatro সম্ভব bungkha media rong no bangke bimar nai karon jefro sing starting khayo sing lama gate hamya mankha abon se joton se kotor kok bungkha lama je lama oro simlango sokpainani a lama o yakung ro khangkai no utola ang thango every year phaimani pore jotoni yakung no motogoi bothrai risi khayo kini o ang direct simlang jora gari butui mangkha direct simlang jora bike butui mangkha scooty butui mangkha bagi ang belai tongthokjak aboni bisingo tini YTF rok tini tiprasangai tini sikla rong no phanba samanu ang tebo tongthokjabo no ang bwskangni jorao ang khakhayo je borok o tang no tini o jehetu join khlai borok khlai kya bwskang jorao borok tep samung khai thangnai ang asa khayo bo te obono botiki naithokai talang mane borok abo bo chai toknai ingke ang to chai togwin tong ang bo borok bai ko khlai man bisingo naine ang tamo khlai man ang kisasa jodi ajagao chuba kisasa aro ongko khlai man gang tebo khushi ngnai ar obono naithokai talang man hangkai chini je mukumu tongo chini je tamnai chini je bwskango phainai thinango je chini chirai rok jotono saimanai je maharaja Bwkhaktwi chini kaisa chini otriprano naithokai chini bagai sramai kalangmani tini bono chung borom roi bini history no saimandani abo ongko naida tebo bwskango ongko nai ka obono naithokai tisana nangagin chimno sai tongo kintu MC rok khlaya MC rok no letter rajapun MC rok khlaya khlainai nainai hine sawo kintu khlaya ge tabo bwskang jora thaisengo sang YTF ni president chini MDC taku soros beko khlaigani saimangka je bobo runai agi bor rojak tongo Rwma ni bisingo bwskango tebo naithokai talangna nabo koksab lainai hine sele kaham kok angtini eto happy thaine 19 tarikh chini society ne hoite to every year no rajbari no hoite rally khlayo je 0 point chini Bwkhaktwi ni je statue achu rojak aro chung humbogo hinge o taklai ni no hinge asake mane khushi kai ang khlainai hine ang mane asake bwkhao tongthokjak ekdom tongthokjak ang asake tongthokjak ang phunungna moto ungjakliya karon tinio asake dol khai oro nugoi samung khaiman nugoi asake happy ang asake happy belai hambai bong no maru ang ge bwskang jora tebo khlayan hne ang asa narage jotono no sa